lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. To ma nga na liang nga chnong na Tongseng. Tæ chnong wa ong i Tongseng Nongkhlieh. To i pyrtuit to u Cheiñlang Bareh. To nga sñiaw ha ini por. Tæ sñiaw kani public hearing shi tæ sñiaw tæ rap kru kram ai phi. Tæ u rap kru kram ka le tang i hi pun shi i le ka dep pdiang burom dep pdiang i ka diwa. Ya hun lang i waroh. Tæ sñiaw i yoh thaw ong, tæ sñiaw ong, tæ public hearing tæ buh ka tæ Shree Cement chini le man sñiaw i yoh ai wanrah jingmyntoi i kam i pait elaka Nongkhlieh. To haneng wan i tæ le bun iwa kynnoh, bun iwa ong. Lala wan ani Shree Cement ha phi tæ dep ki kba ki kho kini thaw rep thaw i phi tæ. I man nga u pathan u dang khian dang khynnah le em u lai puræ. Tæ ne tæ daw nga yoh i tæ jingrep jingriang u kba u kho le. Nga yoh ba ya sñiaw ba la le nu nu jingchitom jingsaja le i da tip i pynchna da tip i pynkiar ne i tæ. I jingjot jingpra yong u tæ u kho yong u kba yong jhur yong i tor iwa rep chitu chini. Bun iwa kynnoh ong i. Lala wan Shree Cement tæ dep ki jhur ki tor, dep ki rep ki riang. Nga sñiaw nga yoh ka cha thaw em i thaw lo tæ man hi. Hanu i bynta kam ju rep ju riang nga yoh mem u ktah u re ka. Tæ yoh ba chuwi chuwi le ki tæ ki cement wa em chatai poh Lumchnong la nga ba than u ju lai ba chatai. Yoh mem hi ktah ki la biang ha jingpait ha jingmana de i u bru la ne de i u nongchong chnong wa em ha ni thaw. Tæ na liang wan i tæ ani Shree Cement chi i wanrah kawa yoh luti ngi yoh ai. Wanrah i ya roi ya par wa em i dang hai duk hai duk hai pynlai skur khon pynlai iri iri bor i ka ne tæ pynmih ne tæ jhur ne tæ jingkamai ngi na tu na ni. Yoh luti ngi wa wanrah ka chini ne Shree Cement wa yoh i im wa yoh i yoh myntoi na liang ino ino de jingchitom wa i kynduh ha jingim yong i. Khamtam na i khon na i ksu wa mye du pynleh skur ki tæ phi cha sor. Bai wai nga sñiaw nga tang kat nga le wa 4000 chi bnai. Nga sñiaw e bha u thuh ka. Tæ jait wa em ani Shree Cement na jingmut yong i, wat iwa heh le i juh hi, iwa le luti i hakhmat. Tæ la ino ino i kam la chong ha sor la yeng i wi, i pynlai skur khon, i pynlai jingstad i khon ni kti yong i le. Na haneng wan i tæ i bai wai bai tu le yeng i. Tæ la ar yoh i ka ni a Shree Cement la ar em ma. Wanrah i man ha jingchitom jingsenja. Chirta i kumni bai duk duk i. Yap sap i haneng i duk i duk. Tæ sñiaw man em i thaw i rap i na tu na ni. Wat tang a sorkar la mye ka wi rap i tæ ha tæ im lang ha sah lang yong i ha wa chi yung chi sem. Tæ nga ngait ba la lada ni Shree Cement u poi i. Tæ wat yu u duk u duk le yoh chan ba yu. Aro boi ngiah u ka wat ram na tu na ni. Yoh chan, yoh bor. Yoh i psiah khi khajiak khaju, yoh i ka tæ tulop iwa bej iwa them en, yoh i ka 5 lane 10 hajar chi bnai le. Da im lang da. Ya yoh ya kyrchan lang tæ. Tæ ya yoh thaw ong, tæ nga man kam u nong le luti chani, wa toh mynstep u public hearing. Nga na liang nga toh kyrchan kawa, sñiaw wa toh biang ba u public hearing biang ba u buh ka ya u lai ba lai rynti ka di wa em lang u blai i, wa em lang u blai wa chirup i, wa i lok wa i jor, wa yoh wanrah ya tæ roi par ha ri thaiñ Nongkhlieh yong i. Ta dui tæ khublei chibun.